hte 2010 hte maren, dai ni na, laban nawku hpawng lamang hpe, hpang sa wa na lam tu, yawng a myit hte sharin sa wa saga. Shawng nnan, sak hkrung ai chyum ga, ngai shawng htim na nngai. 105 lang na Shakawn Kungdawn, kaji 1 kaw na 2. Yehowa a chyeju hpe shakawn mu, shi a mying san hpe shaga mu, shi a amu bungli amyu baw ni hpe tsun dan mu. Shi hpe mahkawn mu, shi hpe mangoi mu, shi a mauhpa nlang hte hkai dan mu. Haleluya. Anhte yawng ratsam hpe sak hkrung ai Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, shawng nnan e sak hkrung ai mungga langai hpe hti na nngai. 100 lang na Shakawn Kungdawn, kaji 4, shi a chyinghka de chyeju dum let sha mu, shi a wang de shakawn kungdawn let sha mu, shi a chyeju dum nna shi a mying ningsang hpe sha-a mu. Amen. Dai ni gaw mangai ta du sai, anhte shaning ting na shakut shaja ai, hkai la ai, hkai n sin ai si ni hpe Karai Kasang hpe sak jaw na matu, hkungau shagu gaw ndai hkying ten hta e lajang taw nga sai ten re, anhte nawku hpung mung ya na bat gaw, chyeju dum poi re na re majaw, anhte hkungau shagu, Japan mungdan e nga ai shani shagu na asak hkrung lam hte, shaning ting na Karai Kasang woi wa ai chyeju nhtoi ni hpe hti sawn sumru let, anhte kabu gara ai hte tai ai Madu Karai Kasang hpe jaw ya mayu ai myit masin hte anhte shajin let, ndai chyeju dum poi hta sit shang wa ga law. Dai ni na htawng seng mangai ngu ai mahkawn hte anhte kabu gara, buga de mung myit dum let i, anhte kabu gara mahkawn shakawn ga law. Kasang gaw htani htana asak jaw sai. Anhte hpe shi kaw na, anhte hpe tsawra myit jaw ai majaw, anhte yawng gunglau shagu tsawra ai myit masin hte hku hkau chyap yu ai majaw, chyeju shakawn ai. Dai ni anhte shaning ting na, mauhpa chyeju hpe hkam la ai, dai ni na dai shata nhtoi hta e, Karai Kasang hpe, Madu e, nang hpe anhte chyeju dum ga ai, ngu myit masin hte rau sha gunglau shagu, Karai Kasang hpe chyeju dum ai wa e, ngu na shi man hta lang mi bai, sit shang wa ga. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your good given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with song of praise, with hearts that sound, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sins and my shame. You took my sickness and paid all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a heart of praise, with a heart that sound, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Dai ni Madu a man hta e, shi a tsawra myit anhte hkam la ai hte maren, anhte hpe tsawra matsan dum ai myit hte, loi mu yu yu tau sin nga ai Madu hpe dai ni anhte gunglau shagu a kraw lawang mahkra hte, dai Madu hpe shakawn shagrau let, Madu a tingnyang ni sit shang wa ga law. Ga Shagawp laika daw kaba 11, kaji 24 kaw na 25. Jaw kau timung, sut su wa ai, n taw tsang hkawng da timung, matsan hkru ai wa mung nga ai. N daw n hta jaw ai wa gaw, n wa nga ai. Ntsin jaw gun ai wa gaw, jaw gun ai bai hkrum na ra ai. Dai ting kaw na, asak hkrung ai mungga hpe anhte hku kawa ngu hkra, Rev. Doctor Lazu Htaw Hkawng kaw na htawn shatai na ten re. Tsaw htum ai Karai Kasang a nga u ga law. Buga shara shagu de na du sa ai, tsawra ai kanu kawa ni yawng hte hpe mung Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta, Toku Jahmaw Bawng Buga Hkalup Nawku Hpung a gawng malai, ja ja kabu gara hkap tawk hkalum na nga nngai rai. Ya, dahpawt mahkawn shakawn ai kaw e, mangai ta du sai, ngu ai, yu ngwi nsen hte Karai Kasang hpe shakawn sai hku re. Anhte myu kata kaw ya nga taw, magam bungli kata kaw e, lung hkan ai sha rawng taw i, lusha sen hkan hta magam bungli shachyen taw nga shaloi, nmut ta gara ten du sai, mangai ta ten du sai n du ngu lam hpe anhte n chye na ai. Dai rai majaw gaw, yu ngwi nsen hte Karai Kasang anhte hpe shadum jahprang la hku re. Dan jaw, dai ni ndai 2017 ning November shata gaw, chyeju hkam la ai aten ladaw laksan re, laksan aten ladaw re ngu na anhte hkam la ra ai. Chyeju gaw shani shagu anhte hkam la nga ai. Rai timung, laksan, mana maka npaw nja hkam la lu ai aten ladaw, ndai November shata re. Ga shadawn tsun yang, nga hkwi sha ni, madim jun tawn da ai, madim jun tawn da, dai kaw e, nga shani shagu lu ai. Rai timung, nga ulun lung ai shaloi gaw, nga mana maka lu rim ai ten re ai. Npaw yang, n dang tsun hkra hkam la ai. Dai kaw na nga ulun lung ngut rai nna e, htaw hka shi hka wam hkan e, nawng hkan e i, dai hkan e nga kaba wa, hkauna hkan e kaba wa na, aten ladaw du wa shaloi, ndai mangai ta du wa mahka ai gaw, nga ni hka kaba de bai lu ten re. Marang hkyu wa hte kalang ta nga ni yu wa re shaloi, madim jun tawn da ni gaw, dai kaw mana maka law htam ai nga ni hpe magawn da ten re. Dai majaw, buga de na ni gaw ndai aten hpe n shalai kau ai sha, nga law law lu rim hkra re na i, shakut ma ai. Dai ni anhte amyu sha ni, maigan de du taw nga ai ni law law rai nga ai. Ja gumhpraw shani shagu anhte tam taw nga ai. Tam ai hte maren anhte lu ga ai. Shata shagu mung shata kumhpa lu htuk la nga i rai. Re. Rai timung, laksan htuk la nna aten ladaw gaw ndai November re. November shata hta e anhte chyeju dum poi ngu ai, maka kumla shapraw nna Karai Kasang kaw na laksan chyeju hkam la na matu Karai Kasang anhte hpe ahkaw ahkang jaw tawn da ai. Ndai hpe anhte n shalai kau ga. Ya du na pat gaw anhte chyeju dum poi kaba rai sai. Tokyo Jahpawng Pawng Buga Hkalup Nawku Hpung a chyeju dum poi kaba galaw ai shaloi laksan chyeju n hkam la gaw langai mi mung n nga ga. Kamsham ai hpung masha ni yawng hte hpe e n-gun jaw mayu hku re. Dai majaw dai ni gaw anhte mungga madat la nna, shaning tup Karai Kasang a laklai mauhpa chyeju nang ngai, nanu wa ni, anu wa ni gade hkam la sata ngu ai hpe, hti yu, sawn yu, sumru yu nna, du na pat hta gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai maka kumla shapraw na hku rai sai. Dai chyeju dum maka kumla shapraw dat ai kaw Karai Kasang yu nna, dai hpe mu mada nna, na asak hkrung lam hta nang hpe chyeju gade bai ru jaw bun na i ngu ai gaw, tinang a sak nawng ai kaw hkan na re, dai majaw gaw, dai ni hkye lajang ai aten rai ga, ngu nna e, n-gun jaw mayu hku re. Anhte hpungtau ni, hpung kawmti ningbaw ningla ni, shaning tup chyeju dum poi kaw e, alu bang na, chyeju shakawn ai alu saknawng na matu, laika sumpu ni yawng hte lajang da na sai ngu na kam sai. Dai majaw dai hpe ma gugu ra ra la wa ga. Tinang a matu la wa sha n-ga, nawku jawng de magam yingam kaw galaw taw nga ai ni a matu mung i, nawku jawng de n du du shi ni a matu mung la wa shajang ga, ngu na saw lachyum yu hku re. Dai majaw dai ni gaw anhte chyeju magawn la ai ten ladaw ngu ai gaw laksan re. Chyeju dum ndai anhte alu law law bang ai a majaw, hkye hkrang la ai chyeju lu la na n re. Dai hpe asan hta chye na ra. Maigan amyu masha ni gaw Karai Kasang hpe n kam ai ni gaw, tinang i manaw manang ni hpe law law garan jaw sai, pu tu nga tsun ai myit ni i, dai galaw sai nga jang, hkye hkrang la kaw du na zawn sawn nawn ai. Anhte Hkristan ni a kamsham ai gaw dai hku n re. Alu grai law bang ai majaw, hkye hkrang la kaw du na lam n re. Hkye hkrang la ai chyeju gaw Madu Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham ai hte seng ai. Madu Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham ai a marang e, ngai n ging n dan ai wa hpe pyi gaw, htani htana asak jaw ai, hkye hkrang la ai chyeju jaw majaw ngai gaw, Karai Kasang hpe e chyeju kaba sai law ngu na tsun mayu ai, ngu ai maka kumla shapraw ai re. Dai majaw chyeju dum ai kumhpa saknawng ai gaw, n kamsham ai ni a matu n re. Kamsham ai ni Karai Kasang hpe chyeju dum ai maka kumla shapraw ai lam re majaw gaw, ndai lam gaw manu dan dik htum ai lam re, ngu na ni hkam la ra ai. Dai ni, ngai sumla hkrung kaw e hpa baw mu a ta nga shaloi, hkabang lai kaw e hka sanghpaw kaba hte rai na hkaw mat wa ai. Dai kaw e agwi ngai myi lawm ai. Gwi gaw gara hku re kun, lama mi she gang jahkrat dat na she, htaw bang lai kata de hkrat bang mat sai. Makau grup yin hte hpung yawt na i lawt ai baw n rai mat sai. Dai shaloi shi grai shaja na e, shakut sha na hpung yawt taw nga ai. Dai ten ladaw hta she, shark ngu ai myen hku gaw ngaman dat, Jinghpaw ga gaw n nga hku rai. Panglai n nga majaw, panglai nga a mying gaw anhte n nga ai, Jinghpaw mying, shark ngu ai chye ai. Dai gaw, gwi hpe kawa sha na matu rai na, sa wa sai le. Hka panglai kata de. Kawa sha na hkyen wa re i, mayu kau na hku hkyen wa taw nga ai ten daw hta she, dolphin nga, myen gaw labai nga ai. Dai wa gaw sa wa na she gara hku di ta nga she, dai shark nga ni hpe e yung kawt shale kau rai na she, grai pu pa na i hpung yawt taw nga ai, myen hku a kam mamyin lam mamyin i rai taw nga ai, hpa baw hpe da, gwi hpe wa she sa hpaw na, le, panglai hku na kata hku rai na she, gwi hpe she pawn dat na she, dai gwi hpe gara kaw shajawn ai ta, shi a shingma kaw shajawn nna, htaw, hka sanghpaw du hkra shi i, woi pa sa mat wa na hka sanghpaw kaw e, shi e bai shajawn dat ai. N mau e, shaloi dai gwi kasha gaw, gwi kasha gaw sha gaw n rai sai, gwi kaba rai nu ai. Rai timung, hpa baw rai ta nga, hka sanghpaw ntsa wa du mat wa hte gaw, shi grai kabu sai lai, mai gaw ngat ngat ngat, ngat rai na kabu na she, htaw ra shi hpe sa hkye ai, hpa baw ta, dolphin hpe she lata hte, nai hku rai na shakram hkat taw, shan lahkawng kabu taw ai, i mau rai. Byin mai yang shi lu malu mahkra, jaw mayu ai myit masin agwi kasha kaw pyi nga ai hku nga, chyeju kaba sai yaw, chyeju kaba sai yaw nga chye tsun ai ladaw. Dai ni anhte wa, ndai hte bung ai, chyeju kaba sai ngu ai lachyum gaw Karai Kasang hpe kabu shangun ai lam re. Dai ni Japan mungdan kaw e, grau na chye e, nga taw nga ni chye na na matu gaw, gumhpraw mana maka i rawng ai sumpu kaba shamat kau, tawn kau da. Kai, Wanlung kaw lawm mat sai, kaning chye di mat sai. Rai jang, jahtum ai gaw, shamat kau hpe i, lost and found nga kaw na, bai i lu la, sa lu la, rai jang, chyeju kaba sai ngut i kam tsun, hkum tsun law nga timung, i pru wa, mareng e mi tsun shagun ai majaw i, n re, shi myit masin kraw lang kaw na, ndai pyi ma mat lu na n rai mat sai hpe e, bai lu la majaw, hta ya ai wa hpe mu yang, chyeju kaba ngu i kam tsun. Mareng e mi n tsun shangun timung, tsun mayu myit masin kraw lang kaw na pru wa, ndai gaw chyeju dum maka kumla shapraw re. Dai majaw, ndai lam hpe Karai Kasang tsawra ai. Dai ni Hkristan ni Thanksgiving service ngu na hpa majaw chyeju dum poi hpa majaw galaw ma ai rai. Anhte moi prat gaw nlung nnan sha poi nga ai, n rai. Dai hku n tsun jang, mang nnan sha poi nga ai, n rai. Dai hku n tsun jang, ya prat gaw gara hku tsun ai rai? Chyeju dum poi. Kadai hpe chyeju dum ai rai? Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Yu, laklai mauhpa chyeju rai lu. Anhte amyu sha ni bungga de na kaba wa ai, isun hkauna galaw na kaba wa ai shaloi, grau kaba ai, grau abawng alang re namsi namsaw hpe, gara de la sa rai? Nawku jawng de la sa ai, hpung ni hpe sak jaw, magam gun ni hpe sak jaw rai na she, sha hpang e ne, akyu hpyi la chyeju la na e sha re lu. Ya prat gaw, anhte chyeju dum poi galaw saga ai, lit nga ngu na e, tawun nga hku rai na galaw hte, tsawmra mi i apa, ahpa atang rai mat wa ai hpe mu lu ai. Dai majaw, chyeju dum maka kumla ngu gaw, Karai Kasang hpe saknawng jaw rai majaw gaw, grau kaja dik ai. Mam pyi gaw, i, sun hkauna kaw nga taw nga i, hkauna pa kaw na mam kaja dik htum ai shara kaw na she dan la nna, sape she dai dup na she, hpa baw galaw rai, mam nan htu na dai hpe she i, Karai Kasang hpe saknawng ai, ndai magam bungli galaw. Anhte amyu sha ni kaw ndai zawn re, maka kumla kaja ni grai law nga hpe, kabai kau n mai, Karai Kasang jaw ai chyeju kumhpa ngu na anhte yin la ra nga ga ai. Matut na mung galaw sa wa ra na re. Rai timung, dai ni na ga baw gaw anhte myit yu na matu ga baw gara hku rai ta nga, jaw kau timung, sut su wa ai mung nga ai. Dai hku rai nna e, jaw kau sai, grau kaja ai jaw kau jang gaw, e, ngai gaw tinang kaw yawm mat na sai kun, nga na myit chye ai. Grau kaba ai i, namsi namsaw hpe la nna Karai Kasang hpe jaw kau jang, hka nu wa ni sha na n nga mat sa gaw, nga i. Dai majaw, n kaja mahtang hte jaw, kaja gaw tinang n-gup kaw bang i, dai hku galaw chye ai gaw mungkan shinggyim masha ni a myit jasat re. Rai timung, dai hku galaw hpe Karai Kasang n ra ai. Dai majaw, tinang a myit masin gade lu su nga a ni ngu hta hkan nna Karai Kasang gaw shaman chyeju dai hpe lu jaw kun ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe e sak jaw nawng na matu chyum mungga kaw shadut da ai. Ndai Chyum laika kaw Israela amyu sha ni a lam labau hpe guji guyang atsawm sha ka da ai. Hpa majaw Israela amyu, Hebre amyu ni a labau hpe ka tawn da ta nga yang, Karai Kasang lata la amyu, Karai Kasang Abraham hpe lata la ai. Abraham kasha kaw na, Abraham kaw na Isak, Yaku i, dai hku rai na hkrat wa re shaloi, hpa baw rai ta, Israela lakung ngu na byin wa rai jang, ndai ni hpe, ndai, gara hku rai sa ta nga ai hte, shadawn jit na nga ai, Jinghpaw ya prat na ga rai sa, nau n chye na na nan kau mi wa, shadawn jit na, ideal hku rai na i, tawn da nna, ndai ni Karai Kasang a ga madat jang, chyeju gade hkam la ai. N madat jang, gade i jam jau hkrum ai ngu hpe htawng madun na matu shi galaw dan taw. Dan majaw Karai Kasang a ga madat mara shaloi gara hku galaw ra ngu lam hpe, ndai mungga kaw atsawm sha tsun da ai. Ndai mungga kaw yawng ka bang tawn da sai rai timung, n hti yang gaw chye na i? N chye ai. Yawng lu hti ai i? N lu hti ai. Laika n chye ni a matu rai jang gaw, chye na n re. Dai majaw mungkan nga yawng dang hta mahkra tinang a ga hte chye la mu ga ngu nna, Bible Society ni i, Bible League law nga ni, mungkan ga myu hkum hkra de Chyum laika gale ya gaw ndai majaw re. Rai yang, anhte yawng hte chye na jang gaw, hkan sa na matu rai nga. Dai majaw Chyum laika kaw na hkan sa gaw, madat mara na hkan sa ai gaw, nang ngai hpe chyeju jaw mayu nna re. Dai majaw jaw ya u nga mung, nang hpe jaw shangun jang, nang hpe Karai Kasang chyeju jaw mayu nna re, dai hpe chye na na ra. Mahkawn kaw e, shawa mahkawn kaw, shi hpe jaw tim, hpa ba la, bai lu la na n nga e. Shi hpe jaw kau timung, bai lu la na re, anhte gara kaw na myit mada ai? Karai Kasang kaw na myit mada ra. Nkau mi wa manang wa hpe e karum, kaji taw nga ai ni hpe i, shanhte ruyap hkrum taw nga hpe karum, karum jang hpa baw rai ta, shi kaba wa jang, ngai hpe bai chyeju nhtang na ra ai, nga myit ai. Dai gaw shinggyim myit. Anhte kamsham ai ni na myit dai hku n mai myit ai. Shi hpe karum ai gaw, karum ai re, lai lai karum kau ai, lai lai lu la majaw karum kau sai. Rai timung, anhte myit mada gaw gara kaw na, ntsa de na bai lu la na, gun myit ra ai. Anhte hpe e mu mada taw nga ai Karai Kasang gaw, nang hpa baw galaw taw, hpa baw myit mang taw nga, mahkra hpe e yu taw nga, chye taw nga, video hte dem taw nga ai Karai Kasang a myi hte achyi yu taw re. Dai majaw, lai lai gara hku mung n mai byin mat ai. Kaja nan anhte lai lai lu la hpe, anhte a matu Karai Kasang gaw mana maka grau kaba ai chyeju hte ru jaw bun na ngu nna, anhte dai hku chye na lam mai nga ai. Gai, ya ndai kaw e yu ai shaloi, Chyum mungga kaw e, dai ni na ga baw hta e lakap na yu shaloi, Pru Mat Wa laika daw kaba 21 kaji 1 hte 2 kaw, Israela amyu masha ni hpe Mawshe gaw woi awn sa wa re shaloi, Karai Kasang gaw Mawshe hku rai na ga shaga, gara hku ga shaga ta nga, Israela amyu masha ni dai ten ladaw hta hpyen yen tsinyam she re lu i rai, hpyen hprawng hprawng ai ni re, Egutu a lata kaw na, Hparaw hkawhkam a lata kaw na hprawng pru wa re majaw, nam 4 kaw shaning gade ning ta? 40 ning Mawshe woi awn taw nga ten ladaw hta, shanhte lu na, sha na pyi gaw grai naw kadawn na ten ladaw hta, Karai Kasang gaw shanhte hpe e, nanhte lu kaw na, Israela amyu masha ni lu kaw na, Karai Kasang hpe hpa baw da jaw u, jaw u nga tsun ai, jaw shangun ai, Mawshe hku na ga shaga, rau hti u ga. Shaloi Yehowa Mawshe hpe tsun wu ai gaw, Israela kashu kasha ni nye a matu kumhpaw kumhpa la sa na tsun mu, kam jaw ai myit hte jaw mayu ai masha hkum shagu hta na, nanhte nye a matu alu kumhpa hkap la da na rai myit dai. Mawshe hte e shi masha ni hpe Karai Kasang matsun ai. Israela masha ni hpe Karai Kasang a matu kumhpa, kumhpaw kumhpa jaw shangun mu. Dai shanhte gaw kaja nan kam nna jaw ai da e. N kam ai sha jaw hpe shi n hkap la ai. Kam nna jaw ai ni kaw na kumhpa hpe nanhte hkap la da ya mi, nga tsun ai. Ye rai, Karai Kasang a magam gun ni hkap la da ya mi. Dai ni anhte nang kaw e Karai Kasang a chyeju hkam la lu hpe hti yu, sawn yu, sumru yu nna, Karai Kasang hpe chyeju nhtang jaw hpe nawku hpung hku na gaw i hkap la da, hkap la da, dai hte maren sha re. Karai Kasang shi nan jaw shangun ai re. Hpa majaw jaw shangun a ta nga shaloi, chyeju dum ai maka chye shapraw ai ni hpe Karai Kasang tsawra ai. Chyeju dum mayu ai myit rawng shangun mayu jaw re. Mau e, dai majaw ndai lam gaw mauhpa chyeju rai nga ai. Dai majaw dai ni na mungga kaw e bai yu dat ai shaloi mung, ya rau sha jawm hti yu ga. Ga Shagawp daw kaba 11 kaji 24 kaw na 25 gaw rau hti yu ga. Jaw kau timung, sut su wa ai wa mung nga ai. N taw n tsang hkawng da timung, matsan hkrum ai wa mung nga ai. N daw n hta jaw ai wa gaw hpung wa na ra ai. Ntsin jaw bun ai wa gaw, jaw bun ai bai hkrum na ra ai. Ndai Karai Kasang jaw shangun ai, hpa majaw jaw shangun ai ta nga shaloi, lu su nga mai shangun mayu majaw, dai majaw nang gaw e, jaw kau timung sut su wa ai mung nga ai nga. Jaw kau jang hpa baw rai wa na ta aw? Sut su wa na matu rai. Sut su nga mai wa na matu jaw shangun mayu ai. Dai majaw gade matu jaw shangun ai rai? Na matu, nye matu jaw shangun ai re, dai hpe chye na ra. N taw n tsang mahkawng da timung, matsan hkrum ai wa mung nga ai. Dai lachyum gaw, mana maka kadai hpe mung n jaw, machyi ka nga tsun ai. Anhte hka hku ni gaw machyi ka hku nga mung tsun ai. I rai. Kadai hpe mung n jaw, mu ai gaw mahkra tinang hkrai nyam nyam sha kau, makoi sha, kadai hpe n jaw. Dan na lu gumhpraw mung, kadai hpe n jaw, kadai yak hkak hkrum taw nga, makyin jinghku ni lawu lahta, nawku hpung masha kadai yak taw nga timung myi di chyip, tinang lu sha jang rai sai nga, gadi, dan na lu ai gumhpraw gaw grau gumhkawng na, ban gaw mana maka mahkawng da, ya hkring gaw hpa baw rai sa, ban, bankruptcy byin sai nga hte gaw lu sani? Lu ai. Nta gaw mahkawng tawn da, nta hkru mat wa sai nga jang gaw hpa baw singgu kring pai rai ma. Prat tum mahkawng wa gara de du mat wa rai. Wan kaw hkran mat sai. Dai sha n-ga pang lai hking gaw kaw nga ni mana maka e, grai pyaw law nga na e, dai kaw gumhpraw mahkawng. Nlung ta hta hpa baw sa rai, sa hpung yawt jai, gumhpraw dai kaw hkak hta sha, grai lu, nga mung grai lu. Dai kaw na shaw la, gumhpraw mahkawng tik tik. Ya hkring gaw hpa baw rai da. Karai Kasang hpe n chye jaw, matsan hkrum ni hpe mung myi di chyip nga taw, ra mi rai mu ga nga. Mai e, shaloi hpa baw rai da, nang nawn shanawn dat ai hte gaw hpa baw du wa rai, tsunami da hpa baw taw, tsunami du wa taw, nang magawn sha mat wa, ndai lam ni mungdan shara shagu kaw nga, Japan kaw shan de lu, mungdan shara shagu kaw nga. Hka makau kaw nga taw nga ni mung hka re yawng i, mayu sha mat wa, bunggi na amyu myu byin ai. Dai majaw tinang mahkawng da gaw shim lum ai ngu dinghta mungkan ga gaw hpang nga ai. Dai majaw myit anhte kahti galai hti ai Chyum laika gaw hpa baw nga rai. Manut e hte nhkan e n sha jahten kau lu ai sumsing mungdan hta nanhte a sutgan hpe mahkawng da mu, i nga rai. Dai majaw gaw, anhte dai ni Karai Kasang a chyeju ngu ai gaw, anhte lai lai lu la ai chyeju Karai Kasang hpe jahkawn ra gaw, ja gumhpraw sutgan hta sumtsun, Yisun hkauna kaw na i, lu la ai nli nai li i hpe sha tsun ai n re ai. Anhte pyi myit mada shara n nga mat sai, htani htana asak lai, si ai kaw na hkye la ai, n rai i? Satan a lata kaw na hkye la ai, ngarai mung kaw na hkye la nna, htani htana asak pyi jaw ya ai Karai Kasang hpe chyeju kaba sai law, ngu nna anhte n tsun yang gaw, anhte hpa baw hte bung wa sata? Dusat ni pyi gaw myit tsun sai lai i? Panglai kaw na, agwi kasha hpe hkye, shi hpe e, sa pawn ba nna e, hka sanghpaw de woi shadu ya ai, dafing hpe gara ngut ai, chyeju kaba sai yawng a chye galaw yang, anhte gaw malala ni rai mat na rai, lama chyeju n chye dum sai kaw na gaw, dai hpe anhte htum ga. Dan jaw ndai mungga kaw na Karai Kasang gaw tinang a matu mahkawng shangun nna i lu su na matu re. Dan jaw gaw, n jaw yang gaw, chyeju dum ai maka kumla n shapraw yang gaw, matsan mat wa na re, da, ya nang gaw tsun ai gaw, n taw n tsang mahkawng da timung, kachyi sha mahkawng n rai, law law mahkawng timung, matsan mat na, da. Rai timung, dai hku nga jang, n mahkawng saga yaw nga gaw n re lu yaw. Ya sara zinghtung gamhtun nsen shapoi nanhte mu nga n ai. Zinghkang hte re, zinghkang gamhtun shapoi ai. Jewish ni na i secret money jar system ngu na tsun shapoi nga ai. Israel kaw du yu mung ndai lam re. Israel ni kaw na Jewish masha ni, Yuda masha ni, galoi mung n matsan ai, hpa majaw matsan ai, shanhte gumhpraw mahkawng ai system hpe lang ai, dai lang na matu grai hkrak nga ai, mungga hpe chye ni ndai hpe lang ai. Dai majaw Yuda masha ni matsan ni kadai n nga, shi gara hku tsun dan ta ta, gumhpraw mahkawng ai, gumhpraw sutdek le, sutdek gade tawn da ta nga yang, manga tawn da ai. Ya matsing na matu yaw, ndai gaw ahkyak rai majaw, tsun mayu gaw, n mahkawng na hpe n tsun ai. Yuda masha ni ma shangai wa hte chye shaga wa sai i, chye na wa sai nga hte kanu wa ni dai hpe sharin ya, gara hku sharin ya rai nga yang, ndai hku, ma e, ma hpe gumhpraw lap 10 jaw ai, lap 10 jaw ta, shaloi gumhpraw sutdek gade jaw ta ta, manga shadun tawn da na, ma e, na asak aprat hta chyeju hpring na, lu su nga mai na matu, ndai hpe hkan sa u yaw, maw, ndai gumhpraw lap 10 mu sai le, lu sai. Nang ndai gumhpraw lap 10 lu jang, lap 10 kaw na lap 2 gaw hpa wa rai? Karai Kasang a jahkawn re majaw, Karai Kasang hpe jaw u, ndai gaw lap 2, ndai gaw sutdek ngai gaw pa. Nambat lahkawng gaw, alu jaw ra ai. Hpa majaw, htam 10 hte htam 2 gaw Karai Kasang hte seng ai, alu n re. Dai majaw offering ngu dai hpe i, ndai gaw lap 2 bang, lap lahkawng rai seng ai. Rai jang, lap 2 bai la nna, ndai gaw nang mahkawng ra re, ahkyak ai majaw ndai hpe saving ngu na bang ai, ndai gaw bang, lap gade rai masai, lap masum rai masai. Dai na, sutdek mali kaw rai jang gaw, gara hku rai sa ta nga ai hte, ndai gaw investment nga i, ndai gaw gumhpraw tam na matu, law jat wa na matu, Myen hku nga sipoi tam na matu re majaw, ndai gaw lap lahkawng bang. Rai jang ya gaw, lap gade rai masai ai? Manga, sutdek gaw gade, sutdek gaw mali rai masai. Dai gaw lap manga rai masai. I rai? Dai ngut ahpang ndai sutdek ngai naw ngam taw nga gaw, gade bang na rai, lap manga ngam ai ne? Dai hpe bang na, dai gaw jai sha na matu da. Sara Gam Htun gaw am hpa am nga tsun ai. Am hpa am nga ai nanhte chye, rawang ga sha na matu nga shat sha hpe tsun ai nga, am hpa am. Sha na matu rai, jai sha na matu. Dai lai hku rai na shanhte mahkawng ai majaw, galoi mung matsan ai mung nga. Dai majaw gaw, ndai kaw e Karai Kasang hpe jaw ai mung, lap 10 kaw na lap 2 i nga taw, htam 10 mung Karai Kasang a jahkawn i nga taw, dai rai na, manu manang ni hpe jaw jang mung i nga taw, mahkawng ai mung, lap 10 kaw na gade sha mahkawng ai, lap 2 sha mahkawng ai, lap 2 sha mahkawng ai. Rai timung, i law wa, ndai lai hpe jai lang ga, anhte Sara Gam Htun hpe ma chyeju dum ga, anhte yawng hte dai hpe mu chye ni nga timung, n chye tang madun ai lai. Ya grai chye na hkra tang madun ya hpe mung chyeju dum ga. Rai na, ya gaw anhte gara hku galaw sana ta nga shaloi, Yehowa Karai Kasang hpe jaw na bai lu la ai magam bungli re ngu na ai, dai hpe mu lu ai. Dai majaw ya, lu su nga mai na n taw n tsang i, hpa pa rai, n taw n tsang lu la shangun mayu ai lai. Dai Karai Kasang re majaw, Karai Kasang hpe gara hku galaw na ta nga shaloi, 25 kaw myit gaw, n taw n hta jaw ai wa gaw, hpung wa na ra ai. Ya prat na ni gaw, hpung mai ngu hpe e n ra na, slim nga hku n myit na, ndai gaw hpa rai ta, hpung mai ngu gaw, lu su nga mai wa hpe tsun ai re. Dai majaw, n taw n hta jaw jang she hpa ta, hpum wa na, de lachyum gaw, lu su nga mai wa na, ya hkumhkrang majoi hte hpum wa ai hpe tsun ai n re ai. Masha gaw tinang hkrai sha hkrai sha jang gaw, i hpum wa, limit nga ai, nau hte sha jang gaw, yoga byin wa ai. Dai hpe ma sadi ra. Dai majaw hpum wa ngu lachyum gaw, lu su nga mai wa hpe tsun ai. Dai majaw ndai lam hpe anhte tat sut anhte hkrang shapraw ga, ndai hpe n-gun jaw mayu. Dai majaw manang wa hpe n taw n tsang na jaw dat ai a marang hta, Karai Kasang hpe jaw dat ai marang hta Karai Kasang gaw n taw n tsang bai i ru jaw bun, ru jaw bun na ndai re. Dai majaw gaw, machyi taw nga a marang hta yawng shamat sha kau, grau matsan mat. Dai hku hkum byin mu ga, dai hku n rai u ga, dai majaw jaw nna lu su nga mai wa chyeju byin u ga, nga ga re. Dai majaw matut na yu yang, ntsin jaw bun ai wa gaw jaw bun ai bai hkrum na ra, tinang kaw Karai Kasang hku na bai i jaw bun na, jaw bun na. Manang wa gaw na ntsin bai nhtang jaw bun na hpe hkum la, dai gaw kamsham ai ni a makam re. Karai Kasang kaw na myi hte mu mada maga kaw na Karai Kasang gaw dai hku chyeju ru bun na, dai hpe tsun ai ga re. Dai majaw ya ndai du na, laban ai shani gaw, anhte Karai Kasang kaw na shaman chyeju mana makam magawn la ai aten ladaw re hpe myit dum nna, dai ni kaw na nan anhte preparation galaw ga, akyu hpyi ga, saknawng jaw ga ngu na, ndai hpe n-gun jaw mayu hku re. Rai nna, matut na yu yang, Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 9 kaw na 10 kaw bai hti u ga. Na a sutgan hte shawng ngai ai si nai si hta na, Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a mamdum ni hpring chyat wa nna, na a sachyit htum rin ni tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai. Ga yu, ndai kaw ma, Karai Kasang hpe e, na a sutgan hte shawng ngai ai nsi nai si hta na ra yaw. Shawng ngai ai nsi nai si hta na, na sutgan hte nga naw lawm ai. Sutgan kaw na mung, shawng ngai nsi nai si hta na mung, hpa baw da, Yehowa hpe jaw u nga re, hkungga let nawng ya u nga i. Shaloi gaw jaw ai shaloi, maw nang nau hpyi majaw jaw sai yaw nga na, kabai jaw yang, muk nga jang, kabai jaw yang, i kam la. Kanu kawa ni hpe jaw rit nawng nga na, mala la ma, ma gaw wa atek tsang jang, n jaw na ngu yang me, nga gara gara ai. N mai ngu yang me, nga timung, jaw rit sha nga taw jang, n kam jaw sha rai hpa baw ra ai. Pup nga kabai jaw dat, mai i. Ngai Japan mungdan kaw ngai mu yu ai. Lai wa sai, ngai fellowship kaw hpung up galaw taw nga ai ten daw hta, hkungran poi galaw shaloi tsa lu pa di galaw. Dai hpe, dai hku n rai u ga, ngu na Chyum laika woi sharin ra kaw na gaw, Chyum laika sharin ngut jang, la nan num nan yan gaw, tsa poi gaw n galaw sa na law. Oh, manang ni agyi wa tek shatsang jang, la nan wa gaw, madu jan gumhpraw sumpu gun taw nga hpe, gumhpraw jaw rit nga, hpa baw da, dai gaw niji kai nga na, yin chye ma rai. Second party i, dai bai sa galaw na gumhpraw wa hpyi. N mai law, n di law, nye man kaw na, chyeju she la saga law. N hkraw, naw wa hte tek shatsang jang gumhpraw sumpu la na maw, nga kabai jaw dat ai. Nye mi kaw na. Kai. Shaloi niji kai ni sa sha sa wa, dai hte. Hpang jahpawt gaw anhte kaw manu dan dik htum ai, kaji sara kabang ai mi n nga ma ai. Mau e, nye mi kaw na. Dai majaw, Karai Kasang hpe jahtam gaw grau grau, kabai jaw ra na i? Jaw shangun ai majaw jaw ngu dahkun re. Myit masin kraw lawang kaw na grau jaw ra na, hkungga let nawng ya u, she nga. Karai Kasang hpe anhte hkungga let nawng ya ra. Dai ni nang kaw ai anhte mungga madat ai ni gaw, nang ngai mungga madat hkam la ai ni, chyeju hkam la na matu jaw shangun ai she re. Nang hpe chyeju jaw mayu na Karai Kasang jaw tsun taw nga ai re. Dai hpe madat na tatut galaw ni gaw hpung wa na ra ai, lu su nga mai wa na ra ai. Ya ngai ndai prosperity message tsun ai n re yaw, Karai Kasang a mungga tsun ai. Tsun mayu gaw, ndai Lu su nga mai ai gaw anhte na target n rai. Anhte gaw htani htana asak pyi Yesu Hkristu marang hta lu sai re majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai maka hkum na shapraw nna, dinghta mungkan ga kaw nga shaloi rai tim pyi, anhte gaw chyeju hte hpring tsup ai Karai Kasang a kasha hku rai nna, anhte i chyeju hpring tsup ai maka hkum na shapraw dan na matu re, ngu ndai hpe mu lu hku re. Gai ya, Galati daw kaba 6 kaji 7 kaw na 8 kaw de hpe hti u ga. Lam hkum dam mi, Karai Kasang hpe n sawn n sang di lu na n rai. Masha gaw gat hkai ai hte maren dan la na ra ai. Tinang hkum shan hta gat hkai ai wa gaw, hkum shan hta na hten byak ai dan la na ra ai. Wenyi hta e gat hkai ai wa chyawm gaw, wenyi hta na htani htana asak dan la na ra ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe gat hkai shangun mayu ai. Gat hkai shangun mayu gaw, tu wa nna, mana maka e law htam ai nli nai li gat hkai dat ai hte maren, mana maka law htam ai nli nai li shu la lu na hpe shi ra sharawng nga ai. Dai majaw, kachyi mi sha gat hkai wa gaw, gade sha gat hkai, dan la lu na rai. Kachyi sha dan la lu na rai. Law law wa gat hkai dat ai hte gaw, law law wa dan la lu na. Gat hkai ai shaloi myu lahkawng nga, gat hkai ai shaloi dinghta hkum shan a matu sha gat hkai jang gaw, dinghta hkum shan a hten byak mat ai, yat mat ai sha dan la lu na re. Hpa majaw hkumhkrang gaw anhte lani mi hta i yat na rai, yat mat na. Rai timung, wenyi hta gat hkai ai wa chyawm gaw, hpa baw lu la na ta aw? Htani htana asak lu la na re. Dai majaw anhte, dai ni anhte wenyi hta gat hkai ai ni re majaw gaw, nawku Htingnu de du lu sai, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hkawn hkrang sai, htani htana asak lu la sai ni re majaw gaw, wenyi hta gat hkai ai ni anhte tai ra saga ai. Wenyi hta gat hkai tawn da sai ni anhte re majaw gaw, wenyi a asi anhte dan la ra ai. Dai majaw dan la shaloi, nang ngai hpe Karai Kasang gaw n baw n ya shaman chyeju jaw mayu ai majaw, mi tsun ai, Karai Kasang hpe sa yang, jaw ai gaw i, alu jaw, Karai Kasang gaw alu grai hpyi ja wa i, nga tsun yang gaw, tinang a matu hpa baw rai wa rai, dinghka pat ai hte bung mat na. Dai majaw Karai Kasang a matu nga, gara hku rai timung shi jaw taw nga jang, tsawra shawang myit hte hkungga let jaw taw nga shaloi, wenyi hta gat hkai shaloi, wenyi a chyeju kumhpa mung anhte dan la na re, ndai lam hpe anhte malap mali n rai ga, ngu nna n-gun jaw mayu hku re. Ngai ngai grau ahkyak ai hte hpungdim mayu ai. 2 Korinhtu daw kaba 9 kaji 6 hte 9 lapran kaw rawng ai mungga re. Ndai chyum ga hpe nanhte anhte galoi mung i mu taw rai, gara kaw ka bang da ai, Idu ma rai, TKBC nawku hpung masha ni lai, kyu hpyi laika buk kaw rawng ai. Ya ye bai du ma nai. Kyu hpyi laika buk kaw kyu galoi mung hpyi taw nga ni ndai hpe atsawm sha lu ai. Ya malap jang gaw, kyu hpyi n-gun grai yawm ai, ngu ai maka kumla shapraw taw nga ga rai, laika buk kaw grai yu saga. Rai timung, ngai tsun nngai gaw, loi sha mi gat ai wa gaw, loi sha mi dan la na ra ai. Myit sharawng awng let gat ai wa gaw, myit sharawng awng let dan la na ra ai. Langai hte langai tinang a kraw lawang e myit da ai hte maren jaw u ga, lahkawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw sha mung n re ai sha, Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ai wa hpe tsawra nga ai. Dai hta kaga, shi gat nu ai, matsan mayan ni hpe gam jaw nu ai, shi a dinghpring ai gaw htani htana anga nga ai, nga nna ka da nga ai hte maren, lam shagu hta e nanhte tut tut marai hkum sumhpa rawng let, mai kaja ai magam bungli amyu shagu hta law htam wa myit ga, Karai Kasang gaw nanhte e chyeju hkum sumhpa law htam shangun lu ai. Dai majaw gaw, mai kaja ai lam shagu hta nanhte hpe, anhte hpe chyeju law htam shangun mayu nna, Karai Kasang gaw hpa baw galaw shangun ai rai, gat hkai shangun mayu ai, saknawng shangun mayu ai. Karai Kasang a matu saknawng shangun ai n re. Karai Kasang hpe jaw ai nga ai gaw, jaw shangun ai gaw, nang hpe chyeju gade jaw yang htap htup na ngu hpe shi dawdan lu na matu re. Tinang myit masin gade lu su nga ngu hta hkan nna, Karai Kasang gaw ndai wa hpe gara gade ram chyeju jaw yang htup na ngu ai chye na matu shi galaw nga ga re. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe gaw anhte jaw nna shi lu su baw mi n rai. Karai Kasang hpe gaw hpa manawn na lam n nga, i rai. Shi anhte hpe hpan tawn da Karai Kasang gaw gara zawn re Karai Kasang rai. Sumsing lamu, hkungding aga, hkrung mahkrung tum tum a hkra hpe shi i hpan, shi nan hpan tawn da Karai Kasang, shi nan i madu ai rai, madu ai, shi nan mahkra lu ai. Aja gumhpraw yawng nye a rai nga nga na, zaw nawng zaw wa, up ai Yehowa tsun ai majaw, shi n lu gaw hpa n nga, shi yawng hpe lu jaw ai. Rai timung, yawng hpe jaw na nga yang, n ging dan ai wa hpe jaw dat jang gaw, n hten za na i? Dinghta mungkan ga gaw hten za mat ai, grai law n rai i? Dai majaw, dai hku n byin shangun mayu na, nang hpe lu su shangun mayu gaw, tinang nan dawdan ra ai, tinang nan kamhpa ra ai, nang ngai sahte mayu ai, hpung sau mayu ai, chyeju hpring tsup mayu ai daram hta hkan nna, tinang gaw Karai Kasang hpe saknawng ai baw re. Dai majaw, na a myit masin lu su ai hte maren, Karai Kasang gaw nang hpe jaw na re. Tsun mayu gaw, nang gaw, loi sha mi gat hkai gaw, loi sha mi bang ai wa gaw, loi sha mi bai hkam la na re. Nang gaw hpa naw tsun ai rai, myit sharawng awng let, jaw mayu myit hte nan sharawng na Karai Kasang ngai grai naw jaw mayu law, Karai Kasang hpe jaw jang, ngai le, kachyi sha lu jaw law, ngai hpang na lang grau law hkra jaw lu na mung, jaw mayu ngu myit masin ndai sharawng shara rai na, saknawng mayu ai myit hte jaw ya yang gaw da, myit sharawng awng let gat hkai ai wa gaw, gara hku dan la na ta? Myit sharawng awng let dan la na ra ai. Langai hte langai tinang a kraw lawang e myit da ai hte maren jaw u ga, kraw lawang kaw myit da ai hte maren jaw ga. Manang e mi e sa shadut nna jaw nga, anhte grai byin ai gaw, jaw gaw n kam jaw, hkei a na law, makau grup mi la ni ngai yu taw nga na ngai gaw, nbang nmai e, a na na e bang lu mu ye hku bang ai na, Karai Kasang hpe jaw, dai hpe Karai Kasang n ra, myit masin kraw lawang kaw rawng ai hpe hkap la ai. Ngai lahpawt sai wa re, alu sa bang kau sai ya, jai na n nga masai, hpa hkum tsang, dai hkum n mai myit ai. Alu bang dat ai shaloi ngai lahpawt sai wa re, ngu ai myit kachyi shum bang, bang dat ai hpe, nang ngai masha n mu dit pyi gaw, masha malap dit pyi Karai Kasang gaw n malap ai. Nang hpa baw ra nga ngu hpe mu ai. Myen anhte kahti galai hti shaloi e mu sai le, Solomon pyi gaw i, hpa baw rai ta, pa ga na hkalaw hpun ni hta i, tsawm ai ram shi pyi bu hpun n lu sumraw nga n ai, mahkra hpe shi jaw taw nga ai, mahkra shi mu ai. Anhte galaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, yu maya Karai Kasang n re, hkrung taw nga ai Karai Kasang, shaga yang htan ai Karai Kasang, hpyi yang jaw ai Karai Kasang, akawk yang hpaw ya ai Karai Kasang, daram kaja, gara kaw naw tam mu na re. Anhte hkan tam yu ga lai. Gara kaw mung dai zawn re Karai Kasang n nga, shi chyu sha Karai Kasang re, shi chyu sha madu ai, shi sha jaw lu na, ngarai mung kaw na pyi anhte hpe hkrang shaw mai na, anhte hpe tsawra ai Karai Kasang, shinggyim masha tsawra myit gaw htum mat je, Karai Kasang a tsawra myit gaw n htum ai. Masha gaw malap je, tinang kanu kawa pyaw kasha ni hpe galang lang i malap, malap ai, rai timung Karai Kasang galoi n malap ai. Ndai zawn re Karai Kasang anhte lu tawn da gaw, shi chyeju hpe anhte n shakawn yang gaw, gara hku lu nga na. Dai majaw, dai ni gaw, ndai shaning gaw, 2017 ning, November gaw, nga walun lung ai aten ladaw, mana maka magawn la rim la aten ladaw rai sai. Rai na e, nga bai yu ai ten e, madim kaw hte e hpa woi htumawk nga i, dai hkan e jun tawn da na, jun tawn na nga ni, Tingrawng nga i, Tingraw le, hka hku ni gaw Tingrawng, ne, Tingraw ja nang nga mana maka magawn la de, dai ni ndai November 10 rai sai. Chyeju dum shakawn ga. Dai majaw gaw ya du na ra ai. November 19 ya shani gaw hpa baw nhtoi da aw, TKBC a matu. Chyeju dum poi re. Dai chyeju dum poi gaw, anhte chyeju dum maka kumla shapraw na Karai Kasang hpe, shapraw dan nna, Karai Kasang kaw na nbaw n ya ai, shaman chyeju hkam la na aten daw rai sai. Dai hpe anhte hkyen lajang nna sa wa ga, mungga madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang a chyeju hpring tsu nga mu ga law.